Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Lugaa Sou 16 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Lugaa Sou 16 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciou zuqv dunx nyei lui-houx hnangv. Hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hnangv hmei ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham yiem. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aah! Tov korv-lienh yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx, njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc zuqc siouc kouv, corc aengx maaih nyungc. Maaih diuh domh zuonx maanc zungx ndo nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex meih mbuo wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung yaac jiex maiv duqv. Butv-zoih mienh aengx gorngv, Ong aac, wuov nyungc tov meih paaiv Laa^saa^latv mingh taux yie nyei die nyei biauv. Yie corc maaih biaa muoz-dorn yiem wuov. Tov bun Laa^saa^latv mingh kuinx ninh mbuo maiv dungx daaih naaiv siouc kouv nyei dorngx. Apc^laa^ham dau, Ninh mbuo zungv maaih Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou niaa. Meih nyei muoz-doic oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Butv-zoih mienh aengx dau Apc^laa^ham, Ong aac, mbuoqc naaiv maiv gaux. Se gorngv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih mingh taux yie nyei muoz-doic wuov, muoz-doic zungv oix goiv hnyouv guangc zuiz. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Mose caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac nor, maiv gunv maaih laanh mienh daic mingh aengx nangh daaih, ninh mbuo yaac maiv muangx lorqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 mingh taux 31 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux i dauh mienh nyei maengc, se yietc dauh domh butv-zoih mienh caux yietc dauh ndortv naanc nyei mienh, mbuo heuc Laa^saa^latv. Ging-Sou Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv, naaiv deix i dauh mienh, dongh ninh mbuo corc ziangh yiem naaiv seix zaangc, wuov dauh butv-zoih mienh zuqv ciou zuqv dunc nyei lui-houx, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih wuov dauh ndortv naanc mienh heuc Laa^saa^latv, benx jomc benx ngorc hnaangx nyei mienh. Hnoi-hnoi mingh wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov jienv hnangv-hmeiv ndortv nyanc. Maiv daan jomc, maiv daan ngorc hnaangx hnangv, Laa^saa^latv aengx benx butv faang butv laaix nyei mienh. Mingh taux haaix yaac maaih juv daaih mbiec ninh nyei faang. Liuz zoux gau ninh mbuo lomh nzoih jiex seix mingh taux yiemh gen nyei dorngx. Laa^saa^latv duqv caux Apc^laa^ham yiem, yiem dongh njien-youh nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx. Aengx maaih wuov dauh domh butv-zoih mienh yaac fih hnangv nyei jiex seix, mv baac zuqc yiem kouv nyei dorngx, mun nyei dorngx, zuqc douz buov jienv nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc naaiv dauh domh butv-zoih mienh caux ndortv naanc mienh Laa^saa^latv, ninh mbuo nyei maengc za'gengh maiv fih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih dauh duqv njien-youh, maaih dauh zuqc kouv. Liuz taux jiex seix mingh nyei ziangh hoc, dongh yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv nyei wuov dauh mingh taux wuov bung duqv njien-youh. Aengx maaih yiem naaiv baamh gen duqv njien-youh wuov dauh mingh taux wuov bung za'gengh zuqc siouc kouv. Gorngv hnangv naaic, maiv zeiz yietc zungv yiem naaiv baamh gen butv-zoih mienh mingh taux wuov bung zuqc siouc kouv, yaac maiv zeiz haaix dauh yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv ndortv naanc mingh taux wuov bung duqv njien-youh. Longc jienv jiex bun butv-zoih mienh caux ndortv naanc nyei mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo ih jaax hnoi mouz dauh mienh yiem naaiv seix zaangc, se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh fai maiv sienx Ziouv Tin-Hungh. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux kouv ndaangc ngaaic nqaang. Mbuo mienh gox maaih joux waac douc jienv daaih gorngv, yietc hnoi gong 10 hnoi laangh. Eix leiz se mbuo oix zuqc jienh maiv dungx lueic, dongh zoux duqv gong nyei ziangh hoc gaanv zoux, taux dongh mbuo hnyangx-jeiv gox mingh nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih duqv gauh hungh hec. Eix leiz se mbuo zuqc kouv ndaangc cuotv nqaang mbuo cingx duqv hungh hec. Ngaaic naaiv joux waac eix leiz se hungh hec. Naaiv joux waac yiem Janx-Zei Guoqv gorngv gauh camv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv, kouv ndaangc ngaaic nqaang. Eix leiz se mbuo zuqc kouv ndaangc njiec nqaang mbuo duqv hungh hec. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, mbuo mouz dauh mienh duqv maaih nzunc ziangx. Maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo benx butv-zoih mienh, benx maaih cong-mengh nyei mienh, benx zaangc dangv nyei mienh, fai mbuo benx ndortv naanc nyei mienh hnangv Laa^saa^latv, fai benx mienh jomc mienh, mienh hngongx mienh. Hnangv mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv nor, maengc longx nyei mienh caux maengc maiv benx nyei mienh. Maiv daan kungx waac gorngv hnangv, mienh aengx faan benx nzung daaih baaux. Naaiv diuh nzung nyei hoc dauh gorngv, yie nyei maengc maiv benx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv longc diqv dien ziangh hoc muangx gaax naaiv diuh nzung hnangv haaix nor gorngv oc. Yie nyei maengc za'gengh maiv benx, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc nzauh jienv yie. Yie nyei naanc zingh aengx caux hmuangv doic, maiv maaih haaix dauh tengx duqv yie mbuo. Maaih camv mienh haiz mbuo ganh nyei maengc maiv benx hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Maaih camv you nzauh, maaih camv naanc zingh, maaih ziex norm qangx, maaih ziex kang sic zoux bun mbuo maiv maaih dorngx bun jaiv, maiv maaih dorngx kaux, zoux bun mbuo buatc taux mbuo nyei maengc maiv maaih jaax-zinh. Camv nzunc mbuo oix lorz ziangh hoc, oix lorz qangx setv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen mbuo haiz fienx maaih camv mienh yaac lorz jauv setv maengc. Weic haaix diuc? Se weic zuqc haiz maengc maiv benx, haiz maengc kouv haic, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun Ziouv Yesu Giduc njiec daaih daic weic div mbuo, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh, bun mbuo hiuv taux yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo mangc buatc taux mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc mbuo nyei maengc se benx longc jienv maaih jaax-zinh nyei. Maiv gunv mbuo benx mienh jomc mienh, benx mingh tov nyanc nyei mienh, benx butv faang butv laaix nyei mienh, caux juv yiem nyei mienh, zuqc mienh ki, zuqc mienh daanh, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh funx mbuo maiv zeiz mienh, funx mbuo doix dauh saeng hieh zoih hnangv. Maaih deix zungv aengx funx mbuo mienh gauh maiv jaaix jiex dauh saeng hieh zoih. Mv baac mv dungx ndortv hnyouv, mienh muoz aac. Mbuo maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx duqv mbuo. Nzunc baav mbuo yiem naaiv seix zuqc siouc kouv, mv baac gunv sienx dingc Ziouv Tin-Hungh, nqa'haav hingv wuov seix mbuo oix duqv ngaaic, mbuo oix duqv hungh haic, mbuo oix duqv njien-youh, oix duqv yiem kuh yiem nyei dorngx. A'jang mbuo juangc jienv muangx yietc douc nzung. Naaiv douc nzung benx waac-naaic. Ih norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv muangx yietc douc nzung benx waac-dau. Yie hiuv nyei corc aengx maaih dauh haih tengx duqv meih zorc cuotv hnyouv nzauh, aengx caux meih nyei yietc zungv naanc zingh. Ninh yaac oix goux meih nyei hmuangv doic. Tov mbuox yie naaiv dongh haaix dauh. Naaiv dauh se dongh Ziouv, Ziouv Yesu. Da'faanh meih sienx yaac muangx ninh waac, meih ziouc duqv njoux yaac duqv ziangh maengc. Mbuo mouz dauh mbuo duqv maaih nzunc ziangh yiem naaiv seix zaangc. Maiv gunv mbuo benx butv-zoih mienh fai mienh jomc mienh maiv longc jienv. Longc jienv jiex mbuo maaih Njoux Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Njoux Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv seix maaih deix mbuo zuqc siouc kouv, maaih deix mbuo zuqc kuei nyei, mv baac taux da'nyeic seix mbuo duqv njien-youh. Weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix dorh mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx. Naaiv se Ziouv Yesu ganh laengz nyei waac. Weic naaiv, gunv bungx dingc hnyouv sienx Ziouv Yesu oc. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiez daaih, mbuo mouz dauh mienh mbuo duqv maaih nzunc ziangh. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'nyeic ginc, mbuo mouz dauh mienh mbuo zungv maaih nzunc zuqc daic. Maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo butv zoih, zuqv ciouh zuqv dunc, nyanc beuv hopv nquin, maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh, ziangh weic mbuo ganh. Fai mbuo hnamv gorngv mbuo butv zoih, mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv, haaix nyungc sic mbuo yaac haih longc zinh nyaanh mbenc duqv sung, zoux bun mbuo maiv qiemx zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh, maiv zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Fai mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem duqv ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei doh naanc, ndongc haaix nyei jomc. Maiv gunv mbuo hnangv haaix yaac baac, butv zoih fai jomc, mbuo ndongc haaix zungv zuqc jiex seix. Mbuo maaih nyei zinh nyaanh maiv haih tengx mbuo maaiz duqv mbuo nyei maengc ndaauv, weic zuqc mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orv. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv yiem Singx Nzung Sou 31 zaang 15 yiemc, Yie ziangh nyei hnoi-nyieqc yiem meih nyei buoz. Weic naaiv, mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv zeiz gorngv mbuo maaih mbu'ziex nyaanh, mbuo maaih mbu'ziex norm cie, mbuo maaih mbu'ziex norm biauv, mbuo maaih mbu'ziex ndau jangv. Mv baac longc jienv jiex se mbuo maaih Tin-Hungh fai maiv gaengh, weic zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh cingx daaih zien zeix butv-zoih mienh. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai 1 zaang 6 yiemc, Ziouv nyei bou hnangv naaiv nor kuinx taux Ti^mo^tai, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv-zoih mienh. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo benx butv-zoih mienh, haaix nyungc mbuo yaac maaih nzoih, mbuo kuh yiem kuh nyanc, mv baac mbuo maiv maaih Ziouv Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh mangc, mbuo benx yietc dauh jomc haic nyei mienh. Dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih nyei nyungc-nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo yiem da'nyeic wuov seix. Weic naaiv, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc lorz yietc nyungc daaih haih tengx duqv mbuo yiem da'nyeic wuov seix, se mbuo zipv yaac sienx kaux Njoux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Njoux Ziouv Yesu Giduc maiv daan kungx tengx taux ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv seix hnangv, yaac aengx tengx taux dongh mbuo jiex seix mingh wuov seix. Dongh mbuo jiex seix mingh wuov seix gauh longc jienv jiex dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv seix. Ih zanc mbuo duqv ziangh yiem jienv naaiv baamh gen naaiv seix. Ei Hipv^lu Sou 11 zaang gorngv, mbuo se benx ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc longc qaqv douv, longc qaqv ceix dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx wuov norm jaa-dingh. Weic zuqc maiv gunv mbuo oix fai maiv oix, ndongc haaix mbuo zungv zuqc jiex seix. Dongh mbuo yiem naaiv seix douv duqv, ceix duqv nyei jaa-dingh, mbuo maiv haih dorh duqv mingh taux wuov bung. Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se benx nernh jiex nyei Ziouv, zoux ih zanc mbuo nyei Ziouv, yaac zoux dongh mbuo jiex seix mingh nyei Ziouv. Yietc zungv dongh mbuo juix yiem Ziouv nyei, mbuo hietv yiem Ziouv nyei, yietc zungv Ziouv oix winh bun mbuo nzengc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zoux nyei, mbuo gaanv zoux aqv, maiv dungx zuov. Maiv zeiz hnangv naaiv dauh butv-zoih mienh mingh taux yiemh gen zuqc siouc kouv nyei dorngx, cingx mangc nzuonx, horpc zuqc zinh ndaangc hnoi ninh hnamv mienh jomc mienh, horpc zuqc zinh ndaangc hnoi ninh dorh ninh nyei biauv zong hmuangv doic sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic zoux, ih zanc ninh ziouc maiv zuqc yiem jienv yietc norm dorngx, douz zieqc nyei dorngx, siouc kouv nyei dorngx, mun nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv maaih yietc nyungc njaaux taux mbuo longx haic, njaaux taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc hiuv yaac mbenc ziangx mbuo jiex seix nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv naaiv nor mbenc ziangx buangh Ziouv. Weic zuqc mbuo hiuv dingc gorngv dongh mbuo jiex seix mingh nyei ziangh hoc, mbuo oix zoux horpc mbuo yaac maiv haih zoux duqv aqv, hnangv naaiv dauh butv-zoih mienh nor. Yiem naaiv seix zaangc benx butv-zoih nyei mienh zuqv ciouh zuqv dunc, nyanc beuv hopv nquin, liuz taux ziangh hoc jiex seix, zungv maiv maaih ziangh hoc daaih zoux kuv sic. Weic naaiv, ih zanc mbuo corc maaih maengc ziangh qiex tauv, ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc zoux horpc, mbuo gaanv zoux aqv, maiv dungx zuov, maiv dungx ngaaih. Nzauh heix mbuo yaac maiv maaih ziangh hoc zoux horpc hnangv naaiv dauh butv-zoih mienh. Setv mueiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, setv mueiz mbuo ganh zuqc siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Weic haaix diuc tuix bau meih nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouv daaih torngv jienv bun mbaanv hnoi-hmuangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang aqv. Haaix zanc haaix hnyouv mun ziouc bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maiv nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang Maiv dungx bun hnyouv mauv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang-laangc. Weic haaix diuc tuix bouh meih nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouv daaih torngv jienv bun mbaav hnoi hmuangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex. Maiv dungx bun hnyouv mauv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang-laangc. Haaix zanc haiz hnyouv mun ziouc bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei mbuox. Meih ziouc maaih nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex. Maiv dungx bun hnyouv mauv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo duqv maaih nduqc nzunc ziangh hnangv. Liuz mbuo zuov jienv ziangh hoc zuqc daic. Zuqc daic liuz maiv liuz. Daic liuz mbuo aengx zuqc Tin-Hungh siemv mbuo zoux nyei sic. Naaiv se da'faam ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Mouz dauh mienh zuqc Tin-Hungh siemv. Mbuo buatc naaiv dauh domh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv. Ninh mbuo fih hnangv juangc yiem seix zaangc, fih hnangv nyei zuqc daic. Mv baac daic mingh ninh mbuo yietc laanh yiem yietc norm dorngx, weic zuqc ninh mbuo ziangh nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei sic maiv fih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mbuo duqv ziangh nduqc nzunc yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo maiv duqv ziangh i nzunc. Weic naaiv mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuov. Mbuo maiv maaih da'nyeic norm qangx, maiv maaih da'nyeic nzunc maengc daaih bun mbuo aengx duqv zoux. Liuz mbuo daic liuz, mbuo jiex seix liuz yaac maiv gaengh liuz. Mbuo oix zuqc Tin-Hungh siemv mbuo zoux nyei sic. Zoux horpc ziouc duqv longx, zoux waaic ziouc zuqc dingc zuiz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'juov zaang 27 yiemc gorngv, Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. O mienh muoz aac, se gorngv mbuo daic liuz nzengc mi'aqv, mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz maiv zuqc dingc aqv. Yie sienx gorngv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev dauh dauh bung laangc nyei baamz zuiz, bung laangc nyei zoux maiv benx nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh bung laangc nyei baamz zuiz, maiv sienx Tin-Hungh, ki Tin-Hungh, zoux maiv cing-nzengc nyei sic, buangh liouh nyei sic, maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bung faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Zoux naaiv deix yietc zungv sic nyei mienh, laaic gorngv mienh jiex seix liuz, daic liuz, liuz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz maiv liuz. Yiem Da'yietv Bide Sou da'feix zaang, yiem da'hmz yiemc, Ziouv nyei sai-gorx Bide hnangv naaiv gorngv jienv mingh. Maaih hnoi, mbuo gorqv-mienh zungv oix ganh gorngv mengh mbuo zoux nyei sic mbuox Tin-Hungh, dongh liuc leiz ziangx siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh wuov dauh. Dongh mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc gorngv jienv mingh, bun mbuo hiuv taux i dauh mienh se domh butv-zoih mienh caux ndortv naanc mienh, jomc haic nyei mienh, Laa^saa^latv. Naaiv deix i dauh mienh jiex seix liuz, mbuo buatc maiv liuz. Jiex seix liuz, ninh mbuo aengx mingh yiem yietc norm dorngx benx yiemh gen. Yiem naaiv norm dorngx yiemh gen yaac maaih njien-youh nyei dorngx, maaih siouc kouv nyei dorngx. Njien-youh caux siouc kouv nyei dorngx mbu'ndongx maaih diuh maanc zungx nyei zuonx ndo haic nqaeqv jienv. Yiem naaiv bung oix jiex wuov bung jiex maiv duqv. Yiem wuov bung oix jiex naaiv bung yaac maiv haih jiex duqv. Naaiv norm dorngx se benx yiemh gen hnangv. Dongh naaiv dauh domh butv-zoih mienh zuqc siouc kouv nyei dorngx yaac maiv gaengh zeix deic nyuoqc. Wuov dauh Laa^saa^latv duqv yiem njien-youh nyei dorngx caux Apc^laa^ham yiem wuov yaac maiv gaengh zeix tin-dorngh. Mbuo mouz laanh mienh zuqc daic liuz, mbuo mingh taux yiemh gen nyei dorngx yiem jienv naaiv. Maaih njien-youh nyei dorngx, maaih siouc kouv nyei dorngx. Liuz mbuo zuov jienv taux Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv wuov hnoi, Ziouv Yesu cingx daaih siemv dongh mbuo zoux nyei sic caux mbuo zoux nyei zuiz. Wuov zanc Ziouv Yesu ziouc siemv, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, zoux longx nyei sic ziouc duqv njoux, duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv, njien-youh nyei guoqv. Zungv gauh njang-laangc jiex, gauh njien-youh jiex dongh yiemh gen naaiv norm njien-youh dorngx. Liuz se gorngv haaix dauh maiv sienx Yesu Giduc nyei mienh, zoux orqv sic, zoux maiv luonx horngc nyei sic nyei mienh, ziouc zuqc Ziouv dingc zuiz, dorh mingh yiem wuov deic nyuoqc, yietc liuz yietc seix nyei zuqc siouc kouv. Deic nyuoqc nyei dorngx zungv gauh zuqc siouc kouv, gauh zuqc mun, dongh naaiv dauh domh butv-zoih mienh yiem nyei yiemh gen dorngx. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc gamh nziex nyei. Weic zuqc mbuo sienx haaix dauh, mbuo zoux nyei haaix nyungc sic daic liuz maiv liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix cuotv maanc muotc, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz nyei wuov dauh Ziouv oix siemv mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor daic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.